Joo. Tšau. Mõtlesime, et teeme jälle ühe väikse blogi vahelduseks. Ja täna oleme linna, mille nimeks on Kotka. Aga enne kui me Kotkasse läheme, meil jääb tee peale üks koht, mille nimeks on mingisugune Rootsi pühte. Läheme vaatame paiga üle ja siis läheme Kotkasse. Ja hetkel oleme kuskil tee ääres ja suht kohe peakski see Rootsi pühte olema. Et sõidame sinna ja vaatame, mis seal on siis. Aga ma näitan teile korra, mis siin teie ääres see vaade on. Siin on mingisugune grillkoht. Lambist, ma ei tea, mingi võssi vahel oli siin. Jumal normaalne, süsi on jäetud, mingi lõket saab teha, ilusti prügikast ja vaadake seda, no, vaadake. Vaadake, kõrra. Selline vaadane, mõnus, korralik sedene. See on vist jõgi, ma arvan, küll, ma ei tea. Päris vinge, mega, mega. Et lähme vaatame siis selle Rootsi pühte üle ja siis lähme Kotkasse. Siin Rootsi pühtele läheb mingi paar tuhat inimest, 2500 umbes midagi niimoodi. Ja ega siin väga midagi olegi, aga Kotkas. Seal on juba 51 000 inimest elab. Et seal on merepäevad või midagi sellist toimuvad. Mingi üks suurimaid Soome festivale siis ühesõnaga. Ja kestab see 4-5 päeva. Algas juba kolmapäeval, täna laupäev. Ja ma ei tea, võibolla siis täna viimane päev, kui see toimub. Et ma ei tea, vaba päev ja lähme vaatame üle. Ja siis ma isegi kujuta ette, mis seal on. Nii et lähme vaatame vaatamisväärses ja nii edasi. Ja muideks Kotka pidi olema siis Soome üks suurimate, kuidas öelda, aedade või parkide selline ema ühesõnaga. Et kõige ilusamad parkid pidid Kotkas olema. Et lähme vaatame neid parke siis, mis seal üldse toimub. Aga kõigepealt siis... Poseerib. Lähme vaatame selle Rootsi pühte üle ja siis räägime edasi. Davai. No nii, jõudsime vist kohas Rootsi pühtesse ja... Või pihtähe või pühtähe või kuidas seda nimet. Igastahe. Lähme vaatame kohe üle. Me ei tea täpselt kui minna, sest siin oli päris palju selliseid majakesi ja värket. Sillad igal pool läme ja läme suvalt. Läme suvalt. Täpselt on kellegi hoovis. Kohe tuleb rahvalt, see on mingi ära appi. Jah, ühesõnaga. Netist vaatasin mingi pilte, seal oli mingi suur selline sild läks üle sellise järve. Ja siis oli mingi sellised punased suured majad. Ma ei tea, kõik oli seal piltikast. Ja noh. Ma ei tea. Kui on etta? Mis see on? Varing. Ja siis läheb jälle kellegi hoovi. No siis läheb kellegi hoovi. Mis seal ikka? Hakkab pihta. No nii. No seal tundub mingi punased majad tagapool olla. Need uks on lahti siin. Maagiline koht. Haldjate metsas. On nii ilus. On. Estonia. Oh, mis asi see on? Kirik. Vist on, jah? Ma ei näinudki. Päris pirakas või? Ei. No, näed, saame sisse ka vaatama. Tohib ikka, lihtsalt sa pead viisakult käitama. No, Rootsin pühte kirik. Aga kilusin Rootsin või lille. Jaa, kõik on timme. Hakkab tulema juba. Kohe lähme sisse ka, vaata. Korraks oli ümbrust, ehk on midagi vinget.
Täna pidi selline vaikne ilm olema. Mingisugune 18 graadi. Ja hästi pilvin, aga kurat. Väike hakkab juba välja tulema. Et tundub päris hea. Aga lähme vaatame sisse ka siis. Vaatame, mis seal sees on. Mõned kirikud on mega uhked seest ehitad. Vaatame, mis see siis on. Let's go. Can I make a little video? Yeah. Thank you. Thank you. Good boy. Vot selline see kirik oli. Oli küll, üks noor mees. Rääkis ka midagi. Küsis, mis võib pidata, et võib küll. Aga lähme vaatame nüüd edasi sinna. Mis see põhi place on seal. Ja vaata. Pilti ja kõik saab, kõik saab. Ütleme nii, et see on koht, mida võiks külastada. Ilus koht. Siin pakutakse kõik tuubi või mis iganes need on. Saad siia järvele minna. Seal oli need mägirattad ja igasugused fatbike'id saad rentida sinna. Toidukohad ma vaatan. Kõndisime langit. Mõtlesin, et lähen filmis taga seda koske. Vaatan, ilona korjub pani tõega jooksa. Ma ehmatasin ka just peaaegu õnni peaks vaata seda. Ma loodan, et see rohkem neid jääb. Mingi räme ussi hakkas liikuma. Oles ussi siis. Hää küll. Ma ei saa sinna minna rohkem, aga siin. Üks veel. Pärise. Ma ei tea, kui kiire nad on. Hää. Ei tea. Ühesõnaga. Mingid maad ussi, ma ei tea. Kes iganes nad ka ei ole. Ma ei viitsi, ma ei viitsi. Mul ei ole vaja. Mingi sekeldus jälle kuskil haiglas või? Lähme vaatame parem edasi. Noh, kuda uss oli? Jaa, esimest korda näeme. Noh, jah. Tekkige seda. Aga lähme uurime edasi. Ühesõnaga, siin on mega palju sellised väiksid punased maju. Siis müüakse igast ehituskaupa, rauda, värve, kõike mingi sellist stuffi. Näe, siin on isegi väike plaan tehtud. Ja pilt, millest ma rääksin, on siis see, selle pärast me siia tulimegi. Lähme vaatame selle vaata kõle. Ja ma arvan, liigumegi sinna poole. Sest me ei tulnud siia ikkagi mingi vana raudega mingit sellist kola ostma.
tulime neid vaatamisväärsusi ja vaatama ja edasi Kotka. Tavai, varsti näeme. Sõbrad, sama järgmisest ma rääksin, kuhu ma minna tahan just. Aga ma leidsin ägeda koha. Tšekkige. Ilus. Ja mis kõige ägedam? Tšekkige seda. Kiik, raisk. Tavai, ma proovin. Aga oi, kui see ära murdub. Ma 100 kilo. Näe, võta see telefon. Sott, näe. Oi, kui ma seal tagumikuga seal. Filmi, jah? Tagumikuga sinna. Või pea, aga kividesse lõnud. See raki saab ju. Nime võid sa ära. Sul ei ole teisi riide ikka. No. Tegelikult teist pidi päris äge või kogu. Hüppa peale. Mini mets. Okei, siin kannatab, siis annab. No ma räägin. Tee kohe suur roog. Oota, ma julge. Midagi juhtu. Üleval, kui kinni korraga. Ja kui mina peaksin lendama, siis... Taide, oo. Poole ära peale välja. Ei, ma ei julge. Või julges jälge, ei küll. Aga siin ujumus märkele, et võib ujuma minna ja... Kiigutsin ja ujuvud ja kõik on ilus ja saad saada oma pillid ka. Ühesõnaga selline väike place siin jälle. Lähme vaatama siis neid kuulsaid maju ka. Pärjaa. English. Do you speak English? Oh yeah, sorry. If you're interested, our Schmidt has a Smitting exhibition going on, Smitting show. I mean, it's open until 2 o'clock, so you will have time if you don't. We can go watch, yeah, of course. Yeah. Thank you. Seppien työtilaukset täällä manufaktuuripajassa. Täällä oli 8 seppää, 8 ahjoa ja meillä omat työkaavut ja työpöydet, jossa säilytettiin sitten kaavut. Äkää sellainen omaperäinen kohta. Kuumaks kisub juba. Võimalt küll väikest värke. Ei saa kurta, ütleme nii. Mingi auto sild. Ühesõnaga äge väike selline vana külake. Möll käib siin nendal vajas inimesed, turistid käivad vaatamas kõike. Ütleme tegelikult nii, et ilus koht küll. Ja nii on. Keegi vist elab selle edasi kõik.
keelatud. Privaatne. Ma ei hakka siis segama teisi inimesi. Aga ei, pinge koht. Vaatame veel korraks, vaatame sinna tahapoole kuhugi, mis seal on. Siis panemegi kotkas ära. Kuum ju. Kuum ju? Pead pusa varsti ära võtma. Ei ole all midagi. Ei ole all midagi. Päriselt või? Ei. Ole nüüd. Tänapäeva naisi, et mina nüüd aru ei saa. Mingis on lava, võibolla vahepeal on seal kontsertid värgi. Ah, jälle väiksed kiigud. Ruukin kirpis. Siin kirbukas. Ei, kindlasti jah. Kellel meel jõuad sellised vana kraam, igast metallitööd ja kõik selline. Tulge külastage seda kohta. Ruotsin pühte. Väga mingi koht. Ja... Nii on. No nii, mis place see siin tuleb? Ilus kriimine, saa... Ma arvan, see on saun, jah? Eks saad see rentida ja mõllat? Ei tea. Vinge. Kino raisk, ma ütlen teile. Mis nüüd, läbi käik keelatud? Keelatud siis keelad. Aga ei, kõva. Tulime sealt Ruotsin pühtelt ära ja 1 kilomeeter näitas jälle mingi turismi kohtana. Vaadake, minge sinna 1 kilomeeter vaid. No me tulime siis, no 1 kilomeeter, no tulime. No. Sild. Oi, kui suur kala hüppas praegu. Kas on eng veel? Eng ei ole. Seal on see tamm. See suur jugi või mis iganes järv või seal tuleb see vesi, kus me käisime. Seal on tamm seal alla oli kuivendatud ja kuulis muus suunas nagu juhitud see vesi. Ruotsin pihtäest. Tromfors. Selline koht siis. Aga ei viitsi siia kauaks kinni jääda. Ja samas ega ei viitsi ju. Ta teine kord üksid võet, siis on sagi. Ei viitsi päev ära rikkuda kuskil siin. Kui midagi peaks juhtuma. Et aga tegelikult siis saaks ilust üle panna, aga ma arvan, et täna vist ei hakka siis. Aga ujuma tulla siia kant ja kõike värki päris mõnus. Aga küll läheme siis kotkasse ära. Aga muideks võite ka TikTokis meid followda. Ilona Baas, Kert Tallik. Teine kord ei viitsi vlogi teha. On mingid sellest väiksemad kohad värgid särgida, et siis teed sellest väiksest kohast selle väikse TikToki video ära ja vahest on ka seal huvitavad kraami. Aga sellised suuremad seiklused ikka tahaks YouTube teha vaata. Aga me anname kuuma siis. Mingi 40 kilteliselt Ruotsi pühtelt sinna kotkasse. Ja siit on kuskil 32. Ja lähme kütame juurde. Leegid. Kõht läks tühjaks. Mõtlesime, et tuleme käime Mäkist läbi. Ja sööme ära ja siis lähme sinna. Siin kesklinnas on mingi hästi kõrge selline vahitorn või see, mis vahitorn? Kõrge torn. Et lähme vaatama, äkki näeme midagi ägedat, ilusat. Aga sööme ära ja siis lähme. Nii, sõbrad. Söömas on käidud, kõud on täis. Ja nüüd on aeg minna siia torni. Me juba tulime see kohale. Vaata, kui jääge ora seal kännu peal on. Ora? Kännu peal.
Oravad panisid treppi alt praegu. Aga... Lähme vaatame vaadet. See maksab muideks. Ma ei tea palju. Aga maksame ära. Maksame ära! Mingi vana paneb siin. Ratta kaudu. No Ilona, oleks pidanud just mäkki sööma või? Kuule, mu käib pea ringi. Noh. Ja kõht on täis küll. Ja. Tule, tule. Kohe lähen sisse, ma korra vaatan. Soome on täiesti nii ilus. Nii ilus, sõbe. See on see torn, jah. Tähem vaatame üles, mis me näeme siis. Loodan, et saab ikka. Pidi maksma, jah. Nii, lemmik loomad keelatud. No dogs, please. Hind, hind. Vesi pull, need on mingid joogid järgi. 20 euri või? Aga vaatame puudunud. Äkki ikka joopab, äkki on tasuta. Vaja maata. Maks 10 võibolla. Ja vaata. Hello. Can we go upstairs? Thank you. No, ei olnudki bileet. Ma ei tea, tasuta. Netis tahatasime siis kõik turistid ainult pandet. Maksad, maksad. Aga palju hoopis tasuta. Kus siin meil? Võtame telo tagasi. Siin on mingi kunst. Tähed, see on kunst või? Mingi laste jäägi maika. Ma see liiv ja siis mingi kivike. On? Jah. Ahi, ahi. Ahju taga kullapotti ei olnudki. Mis see tähendab? Säht, tauk, tauk, tauk. Kuhu kindlasti minna ei tohi, aga... Siin aetakse mingi segu ja värke. Tööriistad ühesõnaga. Ma pakun need samad kivid. Aga lähme vaatame edasi. Noh, ma olen ühe korras läinud alles. Kops ei ole kaasa. Ei ole. Mul on juba. Oho. Siin on ka midagi. Kunst, kunst. Arti haarad. Kindlasti. Pigem on see, et see mäkki toit läheb seljane tigistama. Oleks suuremad astnud, et nii tillukesed mul trenn. Või siin ei ole midagi.
Omale vastutusele lähed torni. Jah. Näegi sildid igal pool. Mind your head. Vaatsin peale raile. Jah. Siin. Kuule. Äge, äge, äge. Ole, nii põle. Kui rausete need alla lähed, siis küsivad ära. Nii ilus või? Kas tõesti kotka on nii ilus või? Või. Või tuli kõva vaja. Või tuli. Üli kõva. Tegelikult siin ongi vist. Ümber ringi meri mulle tundub. Pidi olema see, see sadamalinn. Või kaubalinn. Ma ei tea nüüd kus pool Vene piiri pidi, noh, Venemaad pidi näha olema. See kaubalaevad käivad siin kogu mõllal. Nägime just eestlasi. Üks naine oli Tartust ja teine elab Helsingis ja üks oli teisel külas ja juba kolm päeva ringi tripinud ja nüüd võtsid Google hotellis ja kotka keskele ja lähevad ka nendele merepäevadele. Ja lahe ikka eestlis näe igal pool. Aga me paneme ka nüüd uute kohta ära ja ilus vaade. Sai siin veits pilte tehtud ja niisama chillitud. Soovitan, siia satute, siis tulge vaatama. Seal taga juba sajab tegelikult vihma, oli näha ka. Aga ma loodan, et siia jõua. Ja tuul on ka tõus. Aga me läheme Google uute kohta ja seal jälle. Näeme. Tava hiina. No nii, sõbrakesed. Siin nii räigelt autos. Kõik tänavad on paksult täis. Ja on tehtud sinna raute kõrvale suur parkimisala. Seal on juba sadu autosi. Aagis suvilad, värgid, särgid. 4 tundi maksis 5 euri ja ööse 12. Põhjus päevapilet kümpa. Võtsime päevapilet, no ei tea, äkki leiame mingit ägedele asja ja tegevasi. Et kümpa eest saime siis parkimise nüüd ja lähme vaatame, mis me siit kesklinnast leidma hakkame. Ja tegelikult ma juba hetkel leidsin selle kiriku üles. Et see on meie kõrval ja päris massiivne. Ja kohe näete seda. Aga enne ma näitan teile mingit märki või ma ei tea, mis asi see on. Jah, Loviisas on naaline, aga see vist tundub isegi suurem. Mõne sõnaga. Aga vaadake nüüd seda. Julm. Normaalne, lähme vaatame ümber. Ümber kiriku. Mis siin on? Ma lugesin, et siia sisse vist ei saa, sest seal ehitatakse midagi. Aga ma ei tea, kas tasub proovida? Arva. Proovida ikka tasub. Tervetuloa, kotka kirik. 29. Ma ei tea, mis täna on. Okei, noh, kui ei saa, siis ei saa. Kui ei saa, siis ei saa. Päris kõva ja mega äge. Vanad sellised suured ehitused on päris vinged. Saaks seest ka näha. Oleks äge. Paljudel on need igast värvis vitriinglaasid, mis peegeldavad valgust jumala vingelt sisse. Nagu. Kille pealt siis selline. Paras kolakas on. Mingi kiriku park pidi siin olema. Me vaatame kiriku parki üle. Nagu enne mainitud sai, kotka pidi olema Soome parkide kunn. Siin pidi kõige
rohkem ilusamaid parke ja värke on. Ma ei tea, kaua me siin keskmest chillima, aga loodan, et seal parkide kohas ei ole mingeid väravaid, et mingi teatus kellast kellani on mingi lubatud käia. Vast ei ole, ma ei usu. Aga pärast lähme neid ka vaatama. Aga noh, tillu-lillu, mis ta siin on. Ilus monument ja lille rajad ilusad, roosad. Need on tegelikult mingid kellegite auad. Oh my god. Aga noh, mis oli ikka siis? Vaatame siit poolt ka selle kiriku üle. Me oleme vaatama edasi, mis me leigame siit. Mis siin kesklinnas ikka peale poodid asjad leida. Meeletud mingi kõrde shopping asjad, toidukohad, telgid on püsti seal kindlasti. Need on igal pool, ütleme nii. Kui ma midagi sellest näen, mida filmida või... Noh, vaatame. Tavai. Jõudsime jälle mingi parki, inimesed teevad piknikute värki särke. Mingisugune kahur. Tundub vähem. Võibolla jälle mingi linna kaitseks kuskil Venemaa poole suunatud, et laevu pommitada omal ajal. Kui ma eksin, siis isegi vist oli sama. Äkki on jälle see haubits või midagi. Kindel jälle. Jah, normaalne. Siin omal ajal istusid. Mingi vent. Vend istus sinu. Ventas ja teinud sihti, see pani moona. Kohvikud. Leidsime vist mingi pargi just. Aga lähme vaatama selle pargi üle. See näitab, et sa saad kuus tundi filmida. Mälu kart. Normaalne park, ilus. Naljakas on see, et kõik tänavad on siin sellised. Vahet ülele vasakule paremal otse. Igal pool on meeletud massid. Ta tõu palju. Näe, ära vabanes. See selja taga oli mingi kotka lava. Mingi äkki on siis põhi esineme seal. Ei tea, vaatame edasi. Võtsime väiksed jaksid. Lähme liigume edasi. Rahvamassid on meeletud. Jõhker, siin on nii palju inimesi igal pool. Näe, siin on ka mingi kirik. Mine vaatame üle. See on veel imelikult. Ma just nägin ta täitis seda masinat. Võibolla pani liiga palju. Ma olen proovinud. Normaal. Vaasik on parem. Näe, siin on. Ma võtta endas. Sa saab sisse ka minna. Lähme tšekime. Ja vaatame, kuidas see kirik sees on. Ma ei tea, muidugi jäätise ja kaameraga, ma ei tea. Lähme vaatame lihtsalt.
Aatoksella Jeesus ja hänen ehtoolliset. Ja vielä ottaen alaspäin ne ihan keskeiset tapahtumat ihan Raamatusta. Sinus on tegelikult. Ja mis seal ikka? Ega ma mingi jumala vend ei olegi, aga mulle meeldib käia need niiglasikud ja hästi ilusad sees kõik kuldsed raamid ja ülikõva. Ma ei tea, mulle meeldib. Aga lähme, vaatame, mis me veel näeme. Ma olen nii palju eestlasi juba näinud siin iga päeval ringi liikumas. Mingi ventab seal mingi hiigel mulle. Tässä käsi pestä. Mä tahan. Kato, tossa on noin, kato. Ai, ai. Blogger vä. Ma ei näe mitte midagi, mis ta filmi. Otsa hoia. Igas kräpi müüakse siin, et põhimõtteliselt kõik kohad on asja täis. Ja see oli põhimõtteliselt esimene täna, kus me käisime. Ja siin on veel nii palju neid tänavaid, kui minna. Ja ma ei tea, see on kõik ehteid. Suve asju, mingi sööki, jook, kõik on olemas, mida asja. Aga noh, ma ei tea. Me vaatame edasi. Ühesõnaga sa käidud kõik kohad läbi. Üks suur söömisorgi on. Igal pool on erinevad söögid ja värgid. No eks muud pudipadi ka. Aga kui see kotkas sa tõete, siis üks põhikohtast, mida veel külastada, on see kaubanduskeskus Passati. Või mis iganest ta siin on. Et see on ka iigel suur. Kas just iigel suur, aga noh, selle koha kohta nagu suur. Et siit leiate midagi, aga ega me ei viitsigi siin rohkem nagu chillida, et lähme vaatame, äkki näeme mingeid ägedaid kohti veel, lähme otsime veitse. Ja nii on, varsti näeme siis, oi. Tegelikult ei saanud ikka ilma söömata, otsime purksi Pepsi putkast. Näeb välja selline. Reaalselt. Hinnaks oli 14 euri, väike purk kokat 4. Või noh, Pepsi tähendab, sorry. Ja noh, ma ei tea. Parem olgu see 14 eurine burger, hea. Sellest oleks kaks kuradi, kolm Big Maci saanud, kolm Big Maci. Nagu TikToki või nad ütlevad, esimene emotsioon. Kõva! Mega hea! Pifid on ise tehtud kastmed, röstitud sibulaga mingi teemad. Mega hea. Nii lood on sellised. Nüüd lähme vaatama mere muuseum ära. Ma ei tea, kas me sisse viitsime minna, aga väljast näeb ka see maja väga äge välja. Nii et vaatame mere muuseum ära. Siis lähme Google mega ilusas parki, kus on mingi koski peale seda. Lähme uuesti Google parki. Kuule, auto võtin sinu meil. Aga ei, korralik selline möll oli siin ikka. Kõhud sai täis ja... Ja kus sa saad... Äge ägedeid kohti. Väikses seal, paremal. Paremal. Sõbrad, tagamist mere muuseum. Me vaatame. Mere muuseum on katuse saab minna. Lähme vaatame. Kaeme asju. Meil on siis, kuidas tunne on. Esin.
Jah. Eks see seiklemine väsitabki. Paadi saab tripile minna, ma lugesin mingile saarele. Seal on ka mingi maha jäetud mingid värgid jälle. Vana lossi varemed või. Midagi sellist. Vanad paadid. All väravad lähti, kõik võivad vaatama minna. Ühesõnaga sai käidud ja vaade oli normaalne. Igal poole siin. Kui seal vaatajate seas mõni merehuviline on, siis siit kindlasti saate oma elamused kätte. Igast laevad, paadid, igast kraami on siin. Saate kõik infot, võite vaata minna sisse uurima. Normaalne. Üleval on hea vaade, seal on kohvikud. Lähme vaatame nüüd sisse, vaatame äkki saame. Ma ei tea, kell on suht palju juba, aga lähme vaatame, mis tuu bilet on ja mis seal on siis nagu. Ja siis liigume edasi parkidesse. Väljast poolt selline see meremuuseum on, ma ei tea. Taga igal pool see lehitus käib. Mis see on mingi majaka tuli või... ma ei tea, ma võin väga reegelt eksida. Näe, kuule. Seal on ka mingi teema. Või... ma vaatan. Mingi kuur. Outdoor kuur või? No. Keegi pole öelnud, et ei või. Ei tea ju. Lähme vaatama. Noh, avatad suvel. Tasuta sisse päev. Kena. Lakitud puite. Kõik sellega paarutaks kõrva. Viiks ol Ilontsu merele kõrva raava, mis te arvate. Kuule, mõtta sellisega kunagi purjetatama. No, mis paad see? Näppida ei tohi, näppida ei tohi. No. Lähme siis vaatame, mis seal sees on. Meil on võits juuda. Tundub, et isegi tänaste Kotka merepäevade puhul on see muuseum ka tasuta. Päris äge. Et jah, kui muidu maksab, siis täna saab tasuta. Super. No meetis on kõik üles. Muuseumi üleval pidamiskulud on ka, aga ega tasuta lõunaid ei ole. Ma korda aastas sellised päevad on siis. Ma nägin, jah? Lennab. Veel lennab. Propelleriga päris vingi, oi. Pole keegi ütlenud, et pidagi. Vaatame.
inimest on palju. Teeme see. Ei, jah. Merehuvilistel soovitan kindlasti siia tulla. Naistele ei ole midagi. Oi, juba valib kleiti, mine. Teeme pulli, Maska. Tegelikult on lood sellised, et siin uksed kõik avanesid ise vaata. Ja algus me panime otsa javal, uksed ei tahtnud, kui me sisse vaatasime kõik asjad ära. Okay. Ja siis mõtlesime, et noh, ei tea, kuidas alla korru selle saab. Et, noh, me ülevaata, et filmisime küll allaga, et oleks nagu allagi ka läinud nagu ise. Ja siis oli selline märk, et läksime otsima seda treppi. Ja siis vaatame järsku turvik kõnnib taga. Turvamees, noh. No, ei teinud välja väga. Siis kõndisime sealt, uks tuli jälle lahti, kõndisime välja. Läksime lihti, sõitsime alla, vaatame, kurat, oleme õues. Läksime lihti tagasi, sõitsime üles tagasi. Hakkasime siis minema uuesti sealt uksest läbi, uks tuli lahti. Järsku kui keegi infoliitist ütleb midagi soome keeles seal paeb. Ja siis mõtlesin, et inglis jääne. Ja siis ta pani, et muuseumi ticket 12 euri. Välja saevu taata 8 euri. Meil on kõik juba vaadatud, tasuta käisime läbi tiiru. Ma ei tea, kino võik. Aga noh, ma räägin, et me ei maksanud midagi. Tulime liftist vaata uuesti välja, siis ta arvas, et ma olen muud külalised või midagi. 12 euri siin. Vedas selles suhtes. Saime tasuta ära vaadatud kõik. Nii et teate vähemalt 12 euri pilet. Jõudsime seal Sapoka Water Garden parki kohale. Lähme vaatame üle seal. Juba tundub ilus tegelikult. Normaalne või? Kus sa arvata? Normaalne või? Just married. Pulma auto. Ja muidugi nüüd hakkab vihma sadama. Ühesõnaga, me jõudsime kõige viimasesse sihtkohta meie tänases vlogis. Ja see on mingisugune park. Ja vaatame selle pargi üle ja siis on aeg. Siis on aeg. Vaatame, mis me siis teeme. Aga lähme vaatame seda parki. Täna on nii palju rahvast igal pool. Saab laevaga kuhugile. Vikala, potka. Ei kurat, päris kõvasti hakkas seeneket sadamama. Peab, mis kuule varju tõmbama kähku. On mõnus vihmaga. Täiega mõnus.
Läheme silla alla. Nagu need paadiarvused või kes on silla alla, kuskil Ameerikas. Paneme tünni põlema ja teeme sooja maha. Aga kuule, selle parki nimi oli Riverside Park. Ja siit saadki paadiga kotka ja mis see teine koht oli, ma ei mäleta. Saad paadiga ka tulla. Ja selle on, ne? Kuule, et mul on mikker järgid taga, mis pole vee kindlad. Ja viimaks sadama. Ei lai. Mis käis see on? Märv. Lähen puu alla varri või? Sinna, üle silla. Viimase märuviks seal Aafrikas kõik kõradi. Inimesed selliste puud all peedus on seal. Selline väike parkik oligi see Riverside Park. Ja ma arvan, et lõpetuseks loodan, et jäite rahule kõigega, mis me täna tegime. Sest mida muud teha? Kotka linn selline oli. Parkide linn. Parkid on tõesti ilusad. Ja kui teile midagi sellist meeldis ja tahate meid varsti jälle kuskil uues linnas näha, siis miks mitte, lisake subscribe, ehk siis hakake meid jälgima YouTube'is. Ja saate alati teada, kui oleme uue video üles pannud. Ja jälgige meid Instagramis, TikTokis, võite igal pool jälgida. Ja peatselt näeme siis, olge tuulid, davai!